Monte Carlo, to ime oduvek budi slike beskrajnih luksuznih odmarališta, bleštavi kazina i svetski poznatih trka. Nakon što smo krenuli duž italijanske obale, osetili smo uzbuđenje kako se približavamo legendarnom Monte Carlu. Sa svakim kilometrom pejzaž postaje sve raskošniji, sa kristalno čistim vodama Ligurskog mora s jedne strane, dok se sa druge strane uzdižu impozantne stene i prekrasni mediteranski vrtovi. Konačno ulazimo u Monte Carlo. Visoke palme i elegantne zgrade okružuju nas dok se vozimo po čuvenom trkalište Formule 1, stazom koja oduzima dah svojom grandioznošću. Ulice su prepune luksuznih automobila, a trgovine svetski poznati brendova mame nas da zavirimo u svojevrsnu modnu bajku. U blizini se uzdižu luksuzni hoteli i kazina, mameći nas da iskusimo glamur Monte Carla. Osjećamo se kao da smo uplovili u sveti snova, da se svaki trenutak doživljava sa puno stila i elegancije. Ali iza ovog mesta glamura leži bogata istorija koja je oblikovala ovaj dragulj na obali francuske rivijere. Nekadašnje malo ribarsko selo Monte Carlo je doživelo svoje preobraženje sredinom 19. veka, kada je princ Karlo III od Monaka odlučio da ga pretvori u turističku destinaciju i izvor prihoda za kneževinu. Najznačajniji trenutak u istoriji Monte Carla bio je osnivanje prvog kazina 1856. godine. Ovaj potez imao je za cilj privlačenje bogatih turista i podsticanje ekonomije. Kazino je postao sinonim za luksuz, raskoš, privlačeći aristokrate, poznate ličnosti i imućne ljude iz celog sveta. Kasnije 19. i početkom 20. veka Monte Carlo je doživeo period brzog rasta i postao je igralište za bogate i slavne. Izgradnja grandioznih hotela, poput hotela de Paris i hotela Hermitage, dodatno je utvrdila njegovu reputaciju kao glamurozne destinacije. Monte Carlo je takođe postao poznat kao domaćin prestižnih događaja poput Monaco Grand Prix-a, jedne od najpoznatijih trka Formule 1 na svetu, koja se održava svake godine od 1929. godine. Iako se suočavao sa izazovima poput ekonomskih recesija i 2 svetska rata, Monte Carlo je nastavio da napreduje kao simbol luksuza i raskoši. Danas ostaje magnet za turiste koji traže ukus visokog života sa svojim prelepim pogledima na Mediteran, raskošnim kazinima i zabavama svetskog nivoa. Dok se opraštamo od Monte Carla, nosimo sa sobom nezaboravne uspomene na ovaj spektakularni dragulj Mediterana, pun ekskluzivnosti i raskoši koji ostavlja bez daha.